Hey! Begitu. Iya deh. Билэр. Mhm. Boleh. Tiada waktu. Ye микрофоннары араардыбыт, мать моя Матрена. Үтүөкээнэн күндү көрөөччүлэр, көрсүбэтэх быданнаатым. Дьэ доҕоттоор, хантан аһыллыбытын билбэппит. Наһаа элбэх буолла, наһаа киһи үөр баппата, олус элбэх этэ, үс күнү быһа саҕаланныбыт. Даҕаны иһиппэтибит, сарсын айан күүтэр буолан бүгүн эфир оҥорорго соруннубут. Толкуйдуут. Дьэ бу үлэ атын үлэлэртэн атына диэн киһи буолар дуу, сирэйэ хаалар дуу, киһи хаалар дуу диэҥҥэ Дьуукка бары үлэҕэ кэлбит дьон ананан кэлбиккит, Тыгайбытын иккис күҥҥэ, үһүс күҥҥэ биллибит өссө. Ол кэлбит дьоннор 300 сыл анараа өттүгэр атын эттээх-сииннээх, ону бэйэбит көрдүбүт, бары даҕаны. Эмиэ оннук үлэ оҥорбуппут, ол үлэ түмүгэр бу баччааҥҥа ыла кэлбиппит. Киһи баар буоларын туһугар диэн. Уонна түмүгэр буоллаҕына Ирия баар буолар. Ирия. Ирия баар буоллаҕына киһи баар буолар. При условии өскөтүн таптыыр буоллаҕына. Ким таптаабат, ким таптыыр диэни билбэт, сүрэҕэ аһабыылаах дьон барахсан арылла охсоргутугар сүбэлиибит. Таптал диэн боппуруос иккис күн таҕыста. Бэйэбитин үллэрэ өлбүт диэт буоламмыт күҥҥэ алталыы чаас түүннэри күнүстэри үлэлиибит, дьиэҕит мас буола бэлэмнээн, тэриллэн, тиргэлиллэн, үлэлээн-хамнаан эрдэхпитинэ сирбит-уоппут тыыгыныы турдаҕына бастакы хамаанда алта чааһы бүтэрэрин саҕана тохтоттулар, аан айылар бэйэлэринэн кэлэннэр ыйдылар, аан оҥоһуллубатах туом оҥордубут. Инньэ гынаммыт үөрдүбүт. Олус элбэҕи туораатыбыт, олус күүскэ уларыйдыбыт. Манна сылдьыбыт дьон бааргыт. Уонна билигин даҕаны биири өйдөөтүбүт, аан бастакытан туран айылҕаттан киһи олорор сиригэр киһи кэллэҕинэ абааһы көрөр эбит. Киһи киһини абааһы көрөр эбит, дьэ киһи куһаҕан эбит. Айылҕа наһаа үчүгэй, уу чуумпу, чыычаах аҥарар, көтөр ааһар, балык устар, тыал тыаһыыр, ардах түһэр, наһаа үчүгэй. Онтон бу киһи олоҕо сүрдээх олох технология, техника барыта хааччах. Дьэ үгүскүт түөрт муннукка квартира хааллан олороҕут. Инньэ гынан айылҕа туох буоларын өрө билбэккит. Дьоно биллэрэр оҥороллор. Түмүгэр тугуй? Түмүгүн эттэххэ, бу иннинэ этиллибит сир хамсааһына, уу кэлиитэ, чуолаан Сахабыт сиригэр инник алдьархай буолар, маннык алдьархай буолар диэни тохтоттулар. Өскөтүн эн бэйэн таптыыр буоллаххына. Иккис күнү быһа таптал туһунан эргитии буолла. Биһиги бөлөххө, сылдьыбыт бөлөххө улахан аҥаарбыт таптаабат эбит. Таптыыр гынан баран таптал диэни умнубут, сүрэҕин сабыммыт, баҕарар эбит, маннык аахайбат эбит, тутуһа сылдьабыт, эр киһи уонна дьахтар диэн мөккүөрү таһаарар эбит, наар ону эрэ тутуһар эбит Этийдик. Ону үллэттилэр, үллэтэн бараннар быһаардылар, айылҕаҕа бэйэлэрэ көрдөрдүлэр. Аабыктай улахан былытынан эр киһи өбүһүн оҥорон таһаарда халлаан. Өбүс өбүһүнэн ымыыттаах, төрдүгэр түүлээх. Уонна буолан баран биир сөкүүндэ дуу, биир мүнүүтэ дуу, 10 мүнүүтэ дуу буолбакка турар. Бары аах диэхпитигэр дылы. Ити биирэ этэр, эр киһи таһымын үрдэтэйин, эр киһи тойон, ап диэн бу аттаах палочка эр киһи эбэ диэн. Тугуй ол тугуй? Үс баар да баар, киһи аайы баар диэн. Оох доҕоттор, олус дириҥ. Абы ас диэн сир аттаах палочка киирэр тахха иһэрэ абас диэн. Дьахталлар кыргыттар билэҕит, онно эһиги дьиҥнээх аналын билбэккит, кыырсарга төрүүргэ эрэ буолбатах, ити нөҥүө киһи, дьахтар киһи олус күүстээх энергия таһаарар, олус күүстээх. Энергияны төрөтөр. Дьахтар диэн сибэкки. Сибэккини сибэкки оҥорор эр киһи. Өскөтүн эр киһини өрө көтөхпөтөххүнэ, эр киһи эйиэхэ ыттыбат буоллаҕына, эн сибэкки буолбаккын, ымыыта суох дьахтар буолаҕын, ыстааннаах сылдьаҕын, буойун буолаҕын, дьэ маннык, бэйэм, мин бэйэм, автоледи дуу, леди вумен дуу буолан сылдьаҕын. Түмүгэр тугуй? Таптал ньэҥирин таһаарбаккын. Биһиги сүрүн сыалбыт таптыы кэлэбит. Бу орто дойдуга анаан-минээн таптыы кэлэбит. Уонна һуох ипотека төлүүр дуу, маҕаһыын аһар дуу, уол оҥорор дуу һуох. Биһиги айылҕабытынан, таптал ньэҥиринэн эр киһи электричество, дьахтар магнит иккиэн холбоһоллорун түмүгэр таптал үөскүүр. Таптыыр дьоннор холбоһоллорун түмүгэр. Аата кырсаллар. Уонна ол оҥороллоругар быһалыы квантовай эйгэҕэ ньэҥир ыытаҕын. Ол ньэҥир олоххо киирэр. Тутатына. Мгновенно. Ону кыргыттар ылымматылар, өһүргэниэхчэ буоллулар, күллүлэр-аһаллылар, эс ама оннук эрэ буоллаа, эс ама оннук эрэ буоллаа диэн. Киһи утуйар аана эптэл лекция кэннэ этэллэрэ тыыналлара биир нөҥүө аар айылар бэйэлэринэн тура тэбинэн туран туруораллар, мөҕөллөр, мөҕүөхтэрэ да модьуйаллар, этэллэр, ким да мөккүөр уһу. Илэ мырыштайа айахтара кытара олорор, аар айыла кэллэ эмиэ киирэ хаалар. Эр дьоннор эрэ саҥараллар, ээ оннук оннук ээ Инньэ гынан эр киһи сүрэ көтөҕүллэр, эр киһи күүһэ бэриллэр. Өскөтүн хайа баҕарар дьахтар, дьахтар буолан Таптал ньэҥирин таһааран саҕалаатаҕына, эр киһи күһэллэн уларыйарга чугаһыырга барар. Ханна үчүгэй магнит баар, ол онно чугаһыыр. Бүттэ. Дьэ, быһалыы, судургутук, тугу барытын ааҕан турар. Үһүс күн олус үчүгэй күн буолла. Кэриттэрдилэр, иннэ аттаах очуостар бааллар, олор көрөллө ыыттыбыт, барытын көрдүбүт, иһиттибит, арылынна, аҕыс устуука ууруна кэллэ, онтон түөрдүн баардыбыт курдук. Уонна өссө төгүл кэлэр да кэлэр, уонна күн аайы бэлэх бэлэх ыыталлар. Ол бэлэҕи бэйэбитигэр иҥэринэбит, иҥэринэн баран бүтэһик үһүс күммүт бүппүтүн кэннэ тарҕаһаары турдахпытына сарсыарда төрдүс күммүт күлүүһүн биэрдилэр. Ким тугу баҕарарый бэлэххит бу диэн. Боруоста халлаантан хаар түһэрин курдук, сулус түһэрин курдук буолунай бэлэх. Биичкэйэ маннык бүк буолбакка ыһыалай, халлаан бүтүннүү оройо аһыллан баран түһэр. Аны ол түһэрин бары чувствуйдуубут, бары билэбит. Төбөбүт уоскуйан хаалар, барышта киирэр да киирэр, киирэр да киирэр, икки мүнүүтэ иккиэннэрэ холбонон турар. Сигнал айас чуолкай. Оптоволокно рядом не стояло. Инньэ дылы онон-манан ааппытын билсэр эрэ дьоннор аҕа сылдьааччыларга эттэххэ кэлэннэр үөрэн-көтөн, соһуйан өмүрэн, бэйэлэрэ этинэн, олоҥхолообот дьон олоҥхолуур, тойуктаабат дьон тойуктуур, наһаа үчүгэй куоластар бааллар эбит, наһаа үчүгэй бэйэлэрэ талааннаах баайы кыргыттар, уолаттар бааллар эбит, тугайдара айаннарыах кэриннээхтэр. Таймир биирдэ бэриллибит хаһан даҕаны сүппэт, имиир ата этэ турар, өтө турар, имиир айылла турар, ис-истэриттэн таһаарыахтара диэн. Инньэ гынан түмүгэр тугуй? Түмүгэр киһи диэн. Тапталлаах киһи. Таптыыр киһи тыыннаах хаалар. Таптаабат дьон чүчүү, сүсүү буолла. Олох боростуой. Буолан баран оҕо буол, кырдьаҕас буол бары. Туох ньыматынан хаһан хайдах ханныгый диэҥҥэ санаа хаама быһаарыахтара. Онон күн бүгүҥҥүттэн биир да мүнүүтэни куоттарбаккаҕыт бэйэҕит туоххутун сүрэххитин арыйан, бэйэҕит арынан, таптаан айылҕаны, өбүгэҕитин, кэргэттэргитин, оҕолоргутун күүскэ да күүскэ таптаан, таптал иҥэринэн олорун, таптал иҥэрин чувствуйдаан, улаатыннарын. Билигин биллэр үгүс дьахтар сүрэҕин хаба сылдьар, кыыһыра сылдьар, куттуу сылдьар. Ол былаана боростуойдук эттэххэ сүсү-лэлээ. Ким харчы туһугар, ким дьыала туһугар, ким карьера, ким эрэ туох эрэ ситиһии ымыйа. Киһини тыыннаах хаалларар таптал эрэ. Эн таптыыр буоллаххына тугу да тулуппаккын, туохтан да иҥнибэккин, тугу барытын кыайаҕын, тугу барытын оҥороҕун. Тоҕо? Эн таптыыгын, эн тапталлааххын, эн аптааххын, айар кыахтааххын. Үксүбүт бэйэҕитин сөбүлээбэккит, бэйэҕитин таптаабаккыт. Ити киһи атаҕа ыалдьар этэ, бу киһи тобуга ыалдьар этэ. Үһүс күн ю тохтоох эп-ыраас. Бары ардах боҕо туох ким даҕаны сөтөллөн түспэтэ, ыалдьыбата, ким да тумуулаабата. Бары үөрэ-көтө чэйи түүн бииргэ, иккигэ сырда халлаан сырдыыр хаана биирдэ утуйуулаах өстүөрүнньэр олоро-олоро кэпсээн-ипсээн үлэ-хамнас арыйыы, хайдах арыллыы, ырытыһыы, хайдах буолла, хайдах гынабытый диэн. Олус күүстээх, олус туһалаах, туһааннаах үлэ буолан ааста. Аһаҕастык эттэххэ, бу биһиги арыллан баран саамай үтүгү үлэбит буолар. Один из диэххэ. Уонна уһун кэмнэргэ элбэҕи ыллыбыт, элбэҕи билиннибит, ылынныбыт. Ону умнуохпут дуу, хайыахпыт дуу диэн суох, хайдах даҕаны ол суох. Хайдах даҕаны оннук буолбат. Мантан инньэ өссө туох эмит үлэ баар дуу, туох баар дуу диэтэххэ, балаҕан ыйыгар. Балаҕан ыйыгар тохтоло суох, добдурҕата добдурҕаа дылы истээх үлэлэр күүтэллэр. Дьэ онно билигин болҕойон, аат ааттаан ыҥыран туран бөлөх-бөлөх гына хомуйан, биһиги бу биэриигэ эрдэ эппиппит, Бүлүү улууһа, Үөһээ Бүлүү улууһа сиргэ олорор диэн, билигин былаана Бүлүү эбэ үрдүгэр олорор улуустар бары диэн буолла. Тоҕо эрэ кыыһырбыттара, уордайбыттара сүрдээх. Ньурба буоллун, Сунтаар буоллун, Бүлүү буоллун, Үөһээ Бүлүү буоллун бары. Бары эппиэтинэскэ киирдигит, дьуукка бары хас биирдии олохтоох, дьуукка бары айылҕаҕа таххан, айылҕалыын алтыһан, Бүлүү эбэҕэ таптал иҥэрин ыытан, таптыыбын диэн айылҕаны таптыыбын диэн араастаан хомуйан, табах окуруга буоллун, алдьаммыт буочука буоллун барытын көннөрөн, биһиги бүлүүлэр диэн, Бүлүү бөлөх баарбыт диэн көрдөрүөхпүтүгэр дылы. Ону ити этиллибитин оҥоһуллубат буоллаҕына, олоччу Бүлүү бөлөх улуус буолар. Буль-буль дуу, истэр дуу, хайыыр дуу ону билбэппит, ону көрдөрбөтүлэр, ол гынан олус күүскэ да күүскэ уордайбыттар аар айыылар бэйэлэринэн. Бүлүү, Бүлүү бөлөххө биһиги Горнай улууһа кыһаммаппыт, Кэбээйи ыраахпыт диэн буолбатах. Ити эҥэр бүтүннүү, бүтүннүү бүтүннүү. Хаҥалас эмиэ хоруга. Онтон илин илин эҥэрдэри ыҥыран маннык буолар, инник буолар, илин эҥэртэн күн таххар, арҕааттан күн таххарын таарыман диэн, хайдах табылыанньа таарыахтааххыт диэн ыйдылар, кэйдилэр. Арҕааттан күн таххар буолаатан да буомба эстэр. Оннук эстибэтин туһугар үлэлээн-хамнаан туох барыта илиинтэ аҕаланар диэн ыйдылар, кэйдилэр. Ити тугу өйдөөбүппүтүн аатын билигин сылдьыбыттарына ситэрээрин кыргыттар, уолаттар элбэх куоттардыбыт. Оннуттан истибэппин диир киһи истэр, көрбөппүн диир киһи көрөр, итэҕэйбэппин диир киһи итэҕэйэр гына олус күүстээх үлэ буолла, олус күүстээх ханна да суох ретрит дуу, тренинг дуу туох да диэн олус күүстээх буолла. Уонна махтаннылар. Барыта маннык, барыта оннук, бачча-оччо диэн барытын быһаардыбыт, бачча баччаҕа, бачча кэминэн маннык буоллун, бачча кэминэн маннык буоллун диэн үс күнү быһа туран эбинэн туран күнүстэри ол туһугар үлэлээтибит-хамнаатыбыт диэн. Үчүгэй туһалаах ырыы буолла. Уонна инникибит 300 сылын түстээммит маннык буоллун диэн оҥорбуппут түмүгэ тутатына ол дьиҥэ көстөн истэ, бигэргэтиитэ тутатына кэлэн истэ. Соһуйдубут эрэ, соһуйбатыбыт, буолуохтааҕын ылынан истибит. Итиитик быалыы эттэххэ. Кыгыта ким баарый, иһитэрэн биэридэрэ баалыста. Баагыт дуу? Хата ким да суох дуу бу? Кэпсээн тугу өйдөөбүккүтүй, тугу көрдүүр иһиттигит? Баар бурдуга айа олорор буоллу, ымыынаах кэпсиир буоллу. Бигэргэтин Барыта этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьан кэллибит, аптааҕар саҥарар, барыта кинигэ эппитэ дьиҥ-дьик. Оннук-оннук дорооболорум, я за рулем олень ити саҥа холбоннум. Үчүгэй баайдык дьон кэллибит, ити барыта итинник. Саҥаны элбэҕи билэн, астынан, дуоһуйан, билэн, туруоруллубут задачалары толорон кэллибит. Аанчыктаах тиийдигит да дойдугутугар? Бара иликпин, хассын бардым. Суох айанныыр. Били иккис күнүгэр сылдьарбытыгар а? Сөп, сөп, кэпсээ, кэпсээ дальше. Иккис күнүгэр сылдьарбытыгар били хайаларга киһи хараар көстүбэт гынан баран бэйэбит били туохпутунан урууна хоруктары көрүҥ диэбиттэрэ дии, ол хоругу ити Эттибит этэ да манна уох этэ Этии бэйэбит суруйбут сурукпут эбит диэн. Аа, бэйэбит бэйэбит билдии Аһа. Ол аһыллыбыта иккис күнүгэр. Аһа. Или или руналары көппүтүн дуу. Мгм. Үөһэ хайаҕа уонна бырдык эбээт хоруйбут били Всем туга баар привет. этэ бытты билигин үс куттаах хардаҥа тарҕанан турарын курдук итэҕэл тарҕаныытын уруһуйа диэн мин токкуйдаабытым. Мин ити хуруп көрөргө мен наһаа маанымар иэһэҥарабын. Бар хуруп боҕото баарыны бара көр диэбиттэрэ сөп. Ону хайдах хурук баары көрбөппүн. Бу хайа бартан улахан хурук ээ диэбитэ Эдуард ким эрэ үһү. Ону бар көрө хуруй диэбитэ да тетрадьпын арыйан ручкалаах баран баран кэнниттэн барабыллаан дии. Тохтоһо курдунтан били я бу курдук туох эрэ көстөр били таас алдьаммытын курдук да хайа уютун курдук Ону хоруйдум онтон онтон маннык курдук баар, онтон маннык курдук, онтон хөрүө-хөрүө бар бар турду уонна ол маннык туох хайа баран баран быстар иһирдээх мыс курдук. Ону хат оннук бара турдум барта хорук кыдьыктыы. Ону хата хайта наһаа сөхпүтүм короче. Ону бартын кумаагы хөрүөн ылбытым. Ол миэхэ хаацката баар, ону кэнники ааҕан бэйэм өтөн миэхэ били туох баар словарик курдук листочек руналар диэннэр. Онон ааҕан хоруйан ыытыаҕым. Вот. Онно иккис хонукка этэ дуу? Ол хайа Аһаа, бастакы бастакы Ууна көрөөһүн бастакы ээ иккис күн бүтүөр этэ. хонон туран Руна буола. Руна көрөөһүнүгэр Эдуард хомустаабытыгар мин руналар маннык биир линия тураараннар үҥкүүлээбиттэрин көрбүтүм. Үчүгэй баайдык тутуһан тураннар. Уонна хайа тыынар курдук этэ дии, наһаа үчүгэй. Харахпын Били арыйаат маннык хайа. даҕаны сразу туох кэлин иһирин диэн сразу иттаххына киһи сразу эппиэттээтэҕинэ ровно көрбүткүн эппиэттиир эбиккин үһү. Толкуйдаатаххына уже билэҥин холбонон хаалар буолла дии. Оннук диэн эппиэттэспиппит игин. Онтукайбыт барыта, практически барыта бигэргэ тиитэ кэлбитэ үһү. Хороҕо в прямом смысле физически маннык маҕан чиэрбэ курдук көрбүппүт, сперматозоид курдук улахан. Ону, ону чугаһаан көрүҥҥүтүй маннык арааран туох тоҕой диэн били из чего состоит вот это вот облако курдук диэн үһү. Онтон көрбүппүт чыычаах эбит. Правда, ол мин чыычааҕын көрбөтөҕүм, хатаан оннук чугаһаабатаҕым. Но саму форму наһаа үчүгэйдик көрбүтүм уонна эриллэллэрин мин көрбүтүм. Онтукайбыт кэнники олордохпутуна ровно оннук Косяк чыычаах кэлбит үһү, өрүс үрдүн дьиҥнээхтик воображением буолбатах, былыт иин буолбатах. Уонна кэлэммин өрүс үрдүнэ ровно оннук формалаах көппүттэрэ уонна кыргыттар эппиттэрин курдук эргиэр батта спираль курдук диэн эким эппитэ, мэник эппитэ. Оннук же курдук эргийбитэ, типа спираль диэбит кытпыттар, нате вам диэбит курдук. Ортотунан маны эргийбиттэрэ уонна ровно уруһуйга курдук уу киирэ-киирэ уонна хүтэ-хүтэ тахсыбыттара наһаа дьиктитэ короче. Чон радуга оннук маннык элбэх онно ол же кэпсэтэ олорбуппут дракон чоннук маннык индиэннэрэ. За сутки до этого ол мин уруһуйбар почти аҥара барта уһуруллубут этэ. Это очень странно было, короче. Ити холуптар үҥкүүлэрэ наһаа үчүгэй этэ дии. Аһаа. Киһи итэҕэйбэт. Наһаа наһаа элбэхтэр этэ онон наһаа кыраһыабайдар этэ дии. Ааһа, өрүскэ мах-маҕан наһаа үчүгэйдик бары бары тэҥҥэ кэлбиттэрэ дии. Үҥкүү курдук этэ. Мин итини наһаа Ону дьиктиргээбитим. Былыкка былыкка онон эр киһи тахсан кэлбитэ дии. Былыкка эр киһи тахсыбыта батта. Былыкка уонна туох Бары тахсыбыта кэлбиппит, эр диэбитий? киһи тахсан турбута. Били баҕа санаа санаабыппытын быттыбытта. Олор Онно ким тахсыбыттара. тахсыбыта дии? Былыт үрдүгэр ким? Ити барбыт кыыс ким этэ мин кайсын. Тоҕотоҕум баран иһэр Уонна былыт устун үөһэстэн баран-баран-баран аннараа баран олорбута уонна утары маннык күлүк курдук атын бэйэтин курдук киһи олорор да ону икки онно кэпсэппиттэрэ. Ону көрбүккүт да кимиэхэ эрэ көрдөрбүтүм дьэ тупсунаҕа. Ону биһи Уонна дядя уонна диэһэҕин били туох кини эбит. Уонна уонна оннук били барах туох хаалбыта курдук короче. мас тахсыбыт ди. Ала ук мас Аа, курдук албыт үүммүтэ курдук мас. били аватар Аха. мас Халхан басыйбыта Эйба эйба мас курдук тахсыбыт. Мгм. Инни былыкка гын раз туох барта ойуу курдук көстүбүтэ дьэ киһи туохтаан эмиэ соһуйар курдук. Аа, уонна ити кэнники били подарок биэрбиттэригэр кыылы кытта кэпсэтэрин барбыт да ол подароктарын эрдэттэн биэрбиттэр дии санаабытым. Маарын группаҕа аппытым онно эмиэ кэпсиэҕим, потому что мен наһаа соһуйдум. Баран иһэн били кыргыттар өйдүүгүт, баран иһэн туохха сылдьыппытчы, туалеттаталлар батта хуолаҥарыгар улахан аан үрдүгэр. Ол онно хоруордары көрбүппүт. Ол хуордар наһаа ырытык ойон тахсыбыттара, олох маны камерам тута сылдьар буоллаҕым дии. Төттөрү кэлэн Онно иһэн ойон да тахсан баран баран иһэн. Аны хуор ойон тахсыбыта уонна олох камерам үрдэ манна хирэйбэр киирэ аспыт курдук наһаа так соһуйбутум. Онтон көрбүтүм элбэх паалар, алталар да биэстэр да этэ. Онтон ол биирдэстэр аны көтөн иһэн эргийэн көрөр, онно миин кытта кэпсэппитэ. Ону я-то шутка курдук саныыр буоллаҕым дии. Өйдөөх буоллаҕым что кэпсэтэбин диэн. Короче, онно маны маны кэпсэппиппит. Онно наһаа дьикти эбит, короче. Чонтук тугу кэпсэппит кэпсээппин. Онтон наа били тугус мохсоҕолу кытта эмиэ кэпсэппиппитчэ. Ону тамчы кэпсэтэн хаҕалаабыта дьигинэн. Хайа ол срока олорор диин диэппэр тура диэн эйэ буолбутум Марьянка. Акаарылар диирите акаарылар диир диэн аһары баран хаалбыта миигин сөп. Оны акаарылар диигин что ли диэн маны хантайан көрбүтүм. Акаары бүтэрэ сорокабын что ли мохсоҕолбун батта диэбитэ. Ис мохсоҕол инни кинигас были маны кынаттаах что ли диэн этиһэ атаабытым миигин. Онтон бүтэрэ диэн короче тохтообут ну это понятно было что это мохсоҕол в итоге. Ону бырастыгын онно бырастыгын булахына миэхэ перышко да бэлэхтээ диэбитим. Ону перышко бэлэхтээбитим барытын булан Вот. Тоже прикольно было. Короче, элбэх-элбэх инник кэпсээтэххэ билим манна күнү быһа сытан эрэн түүнү быһа да кэпсиэхпин сөп туох көрбүппүн истибиппин. Ол бэлэхтэр иҥин туһунан наһаа дьикти этэ. Онтон манна кэлэн баран эмиэ онтукайым били туохтуур распаковывается. Бу билигин эмиэ туох распаковка буолла. Полчаса как началось, ону олох өйдөөбөккө бу кэпсэтэ олоробун дьэ. Онтон киирэн кэнники өйдүүрүм буолла. Инники эмискэччи кэлэ-кэлэ туохтуур. Туох эрэ кэлэр короче. Чэ бүттүм. Тохтуом уоҕа.